saya sering dapat pertanyaan dari para peternak mengenai kenapa ayam saya ngorok. Jadi ngorok itu bukan penyakit. Ngorok itu adalah gejala penyakit, bukan penyakitnya, hanya gejala klinisnya saja. Jadi sebelum nanti masuk ke sana, saya akan cerita dulu kenapa ayam itu ngorok. Jadi di sini ada sistem pernapasan ayam, mulai dari hidung, kemudian nanti masuk ke bawah sini di larynx. Itu ada bagian segitiga yang ada di bawah lidah. Kemudian nanti masuk ke trachea, baru nanti ke paru-paru. Nah, di trachea ini adalah saluran pernapasan utama. Bentuknya persis kayak pipa panjang. Apapun benda asing yang masuk ke trachea itu nanti akan direspon oleh sistem imun atau sistem kekebalan di trachea itu dengan cara mengeluarkan lendir. Nah, pada saat lendir itu keluar, maka ayam itu ngorok, simple aja. Jadi kalau tracheanya bersih gitu, ya ayamnya nggak ngorok. Tapi kalau misalnya nanti di tracheanya, di saluran tracheanya itu ada kotoran atau ada kuman atau ada penyakit, maka akan keluar lendir, maka ayam ngorok. Persis sama kayak kalau kita tidur terlentang, kemudian kita agak ngiler masuk ke dalam, pasti kita nanti juga akan ngorok seperti itu. Nah, sekarang kita udah tahu mengenai penyebab ngorok ini, mengenai efek yang ditimbulkan dari benda asing yang masuk. Sekarang kita cari dulu apa yang bisa menyebabkan benda asing itu masuk ke dalam. Ada beberapa. Pertama, sirkulasi tidak lancar. Jadi pada saat sirkulasi tidak lancar, udara yang masuk juga cuma sedikit, maka ayam akan kesulitan bernapas. Pada saat ayam akan kesulitan bernapas, maka akan timbul ngorok. Terus kedua, kandungan amoniak tinggi. Amoniak dari mana? Dari kotoran. Dari kotoran dari mana? Dari kotoran yang nggak pernah dibersih-bersihin. Otomatis dia akan sulit bernapas. Karena dia sulit bernapas, maka dia ngorok. Kemudian yang ketiga, itu akibat ada infeksi bakteri. Infeksi bakteri banyak sekali. Tapi rata-rata semua infeksi bakteri itu bisa ditangani dengan obat-obatan seperti enterofloxacin. Karena bakteri nanti akan menimbulkan keradangan di trachea, sehingga akan mengeluarkan lendir. Di trachea akan mengeluarkan lendir untuk menangkap bakterinya, sehingga timbul ngorok. Kemudian yang keempat terakhir adalah infeksi virus. Virus yang biasanya menyerang yang menyebabkan ayam ngorok itu biasanya kalau nggak ILT ya ND, atau ada beberapa virus lain, tapi yang paling umum seperti itu. Nah, kita bisa dengan jelas nanti membedakan antara infeksi virus atau bakteri dengan cara, ingat pada saat dia ngorok di sini ada keluar lendir, berarti nanti lendir akan dikeluarkan juga lewat hidung. Nah, kita tinggal cium aja di situ. Pada saat lendirnya berbau busuk, berarti itu ada infeksi bakteri, kita kasih antibiotik. Enterofloxacin pilihan yang paling bagus. Nah, tapi pada saat dia tidak berbau, nah tinggal kita lihat apakah dia nular semuanya, kemudian kita lihat juga di pola kotorannya. Kalau kotorannya cair juga tidak berbau, nah kemungkinan dia kena penyakit virus dan penyebarannya cepat. Tapi sebelum ke situ, kita harus memperbaiki juga kebersihan yang ada di kandang. Kandang kita bersihkan sehingga amoniak nggak banyak, sirkulasinya diperbaiki sehingga udaranya bisa los, sehingga ayam bisa kita terapi, kita sembuhkan tanpa harus mengalami kejadian ngorok yang berulang. Oh ya, balik tadi jika itu virus ya akan bisa kita sembuhkan dengan cara memberikan vitamin A, C, sama E. Bisa juga dengan diberikan tambahan antibiotik untuk mengurangi infeksi sekunder yang ada di saluran pernapasan. Jadi ngorok bukan penyakit, ngorok itu hanyalah gejala. Cari penyebab ngoroknya, baru nanti ayam bisa sembuh. Tanpa kita mencari penyebabnya, obat apapun nggak berguna. Karena salah menentukan penyakit berarti salah pengobatan. Salah pengobatan berarti ayam nggak sembuh. Terima kasih.